Chrysler 300, un Chrysler 300, un Chrysler 300 con un motor 2.7. Y tenemos un problema con lo que concierne a un misfire en el cilindro número 5. Bueno, tenemos la cabeza aquí número 1, aquí comenzamos, sería el 1, 2, 3, 4 y el cilindro número 5 viene siendo este. Ya saqué todos los collos, chequé lo que es la señal de los inyectores. Tenemos todos los 6 collos. Okay, pero estábamos descubriendo que el número 5, como pueden ver, el número 5 está dañado, está todo craqueado. Si pueden ver el collo, está como reventado, sí, lo pueden ver, está todo craqueado.